Auzu billahi mina shaytani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Baadiŋolu, ŋa ali kontoŋ moo miŋ to niŋ kontoŋ kendoo la, ŋa ali bisimilla koteke Kibaaroo Network kaŋ, ali baadiŋ Alima Pa Manneh. Ŋa kibaaroo tomboŋ ka bondi Awa Saɲaŋ bulu. Awa Saɲaŋ, a be jaabiroo ke kaŋ moolu la minnu ye a tuuma, walla i ye kumoo cika ka a laa a kaŋ ko ate le be musoo ɲiŋ kooma miŋ ye a loŋ ko, walla ate le ye a kaŋo change ka diyaamoo ke kuu la miŋ ye a loŋ ko wo le mu ɲiŋ tribal diyaamoo ti ko. Joolaalu, Mandinkoolu be ɲabi le i ka naa, i be turoo faa la ɲiŋ bankoo kaŋ. Musundiŋo ye ɲiŋ fo wo la diyaamoo kono. Awa Saɲaŋ fintita, a be jaabiroo ke kaŋ ko NPP moolu le be ɲiŋ kuwo kooma, itelu le ye ɲiŋ tiɲaaroo bee ke, anduŋ itelu fanaŋ i be ate faŋo attack kaŋ ne, ko kuu la miŋ ye a loŋ ko i maŋ a laa bulu la. Awa Saɲaŋ ye ɲiŋ fo a la diyaamoo kono. Bari a fanaŋ a ko, bakankoo la kaani baa be a bulu la, a be a tee la le, anduŋ fanaŋ a be kumanarankelu kele la le, aniŋ a fanaŋ be a faŋo la muroo taa la, a ye taa NPP moolu nooma. Awa Saɲaŋ, a ye a la kumoolu bambandi. Kumoolu le be kacaa kono miŋ ye a loŋ ko i la moo koleyaata, ali si ali hakiloo tu wo to. Bari komi information le miŋ ye a loŋ ko n te a dii noo baliyaa la, wo le ye a tinna ŋa a samba naŋ. N be ali tentu la, n be ali jayi la lamoo kuu ɲiimaa la, n niŋ ali baadiŋ Alima Pa Manneh, n be kibaaroo dii la, niŋ wo bota jee n si fanaŋ ke. Kafoo ti kafoo. A kuwo mu 100 le ti, taŋ niŋ kalo, wuli kiliŋ ko, wuli million, 1 million saayiŋ, 2 million number, fo 3 million. I ye a fo NPP gaalu be nte feeɲoo la teŋ de. Nte na ɲiŋ connection doo le maa la pour que n na audiolu siyaa. Ŋa messageolu je fiririri, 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 fiririri. Messageolu be kii la, a bee niŋ NPP moolu le be nte feeɲoo la teŋ, i be n neŋ na, i ko nte mu malibaloo ti, nte mu ɲiŋ ne ti, nte ka Alpha Bakar wolu faŋo neŋ jaŋ ne, ŋa kuwolu ke. N ko NPP, NPP, ali la ɲiŋ diyaamulaalu miŋ be n feeɲoo la. Nte le baa futuuta ali baa le ti, n baa barakata ali baa le ti, ali la yelema woro wuloo be biriŋ Adama Barrow faŋo la, n maŋ lafi problemoo la n niŋ ali teema. Ali kana n batandi. Ali niŋ ali be ali la kuulombaliyaa la, ali maŋ haaɲi UDP la. Ali lafita nte niŋ UDP le ye dundi ɲoo la, nte musutumaa type le, n ko nte maŋ ke ali la type le ti. Nte maŋ ke puuca ti de. Nte dangerous style ti le, Ala le ye wo ke. Ali naata nte anyhow la, nte ye a loŋ ne ko UDP maŋ tara ɲiŋ kuwo kooma. N be n na audio bondi kaŋ jaŋ ne somandaa, janniŋ n be a labaŋ na doroŋ ŋa a je proof fintita, Fanta Jawara too fintita. A niŋ a la nataaloo niŋ audio bulata a nooma. Ali fata nte la, nte UDP n baadiŋolu le bi jee, niŋ i ye kuu ke miŋ ronta n ka loo le ŋa tooɲaa fo, nte buka n kaŋo masku. NPP, ali la ɲiŋ diyaamulaalu, niŋ ŋa guwaana ka ali feŋ kesoo kono, a si kuma waw. Nte le mu ali la type. Ali jankadiŋolu, niŋ ŋa n na nataaloo je, ali be n na nataaloolu bondi la Facebook, ali be fayiŋ fayiŋ na daa wo daa. Nte kendiŋo miŋ ka a fo APRC, i ko ali ko UDP supporters wo le mu nte ti. Fabakary nte le ko nte, niŋ wo le ka ali nene, niŋ ŋa fa, ali lafita ŋa Fabakary neŋ koteŋ. I ye a moyi a be kendeyaariŋ. Fabakary n baa maŋ a la diyaamu tooɲaa ko ŋa a bula jee, n bari no. N na meeroo le n daana a la kuwo la, ŋa a promise ko n te a neŋ na. I niŋ Bakso wolu bee, nte le ye wo fo. Bari niŋ Fabakary la kuwo, ali ka nte maa wo le la, nte Fabakary Tombong Jatta, niŋ i ye a je ŋa a neŋ, ate ye a loŋ ne ko a ye miŋ ke moolu la, wo le ye moolu dimi ŋa a neŋ. Nte le ka Fabakary faasaa moo bee ti jaŋ. Ate le jaahili diŋolu, taranfambulu diŋolu miŋ be, ali ka ali faŋ kili NPP la. Ali te nte niŋ UDP jahase la, nte te UDP attack la, nte le dangerous style ti, nte Talib Bensouda. A ye miŋ fo Joolaa ma, wo le n fintita ŋa Talib attack. Nte nene maŋ Talib attack de. Nte nene maŋ a attack media. Aniŋ UDP nkoolu be ke ɲaamiŋ na, Yaya Jammeh la fulawa niŋ atelu la Darboe kuwo kooma, saayiŋ ne n be wo loŋ na. UDP nkoolu ye a ke, bari atelu le faŋ mu main headoo ti. Ali bee la Darboe kuwo keloo kono. Baawo saayiŋ ali ka audio bondi, ali ka manipulation ke ko Awa Saɲaŋ na too mu wo ti, Awa Saɲaŋ na kaŋo mu wo ti, nte kaŋo si ke ɲiŋ ti. Atelu miŋ ka n attack, ali baa tara lembe dinnu. Ali jankadiŋ diŋolu, niŋ ŋa ali muta, niŋ ŋa guwaana ka ali baalu butu kuŋolu kono. Fo ali ye a meŋ be caahaŋ. Ŋa muŋ ne ke? Fabakary nte le loota n ko n te a neŋ na. Wo jarita le, nte Bakar Badji n maŋ tara a kaŋ. Nte maŋ tara NPP, n be APRC. Nte le Yaya Jammeh le nooma. Niŋ wo kuyaata le, ali ali juu huwolu neŋ de. Muŋ ne mu ɲiŋ ti teŋ? Ɲiŋ audio ɲiŋ bee ali ye a bondi n na kuwo la, Awa Saɲaŋ, Awa Saɲaŋ, ŋa muŋ ne ke? NPP, ali fata moolu la, ali maŋ haaɲi UDP la. Ali nte bondi jee, UDP wolu barakata le de. Baawo saayiŋ ali ko Awa Saɲaŋ mu UDP supporter le ti. Saayiŋ n mu UDP le ti. Niŋ ŋa ali muta, nte le UDP supporter le. Saayiŋ haa, n mu UDP le ti. A diyaata nte le. Je, n bota UDP nkoolu maasi la jaŋ. Kunuŋ kunuŋ fani ke bi. Ka tooɲaa fo i ye, i be maa ɲaamiŋ. Ate le Sanafo Biiti diŋolu. Moo maalu karaŋolu loŋ doomi kacaa kaatoolu. Ali ye naa audio bondi Famata Jawara ka a sindi, ka ɲiŋ diyaamu siifaa fo Joolaalu ma, NPP kono Joolaa diŋ jelu le bi jee? I ye a loŋ wo le ye a tinna niŋ Joolaalu miŋ, n ko nte ka jaakali le. NPP Joolaa diŋ jelu le bi jee? Famata Jawara ye taa sii, n ka Fanta Jawara. Fanta Jawara ye taa sii ka ɲiŋ kuma baalu fo Joolaalu ma. Ali jaahili maalu, ali ka a fo Awa Saaɲaŋ ne wo ti. Nte sankaŋo faliŋ. Hey, ite kendiŋo miŋ ka a fo ko kana i kaŋo ke moolu kaŋ, niŋ ŋa i baa butukuŋo fara. I ye a miira i ye loŋ baŋ? Fanoo maŋ ke, n maŋ lafi dendiroo la, ali jaahili. Diyaari Faata le niŋ audio jurumoolu le bondi nte ye. Je, ŋa muŋ ne ke? Taalibu Bensouda, n ka ali kaŋ saayiŋ nte be UDP. Ŋa Taalibu attack jaŋ. N diyaamuta Taalibu la kuwo la jaŋ. Gambia bee ye n moyi. Ye, ali ye naa sii ko n daa ko nte le mu UDP supporter ti. Ali be maŋ Joolaalu neŋ na. Ali ye nte bula wo leebuloo kono. NPP, ɲiŋ audio n ko kunuŋ, biriŋ kunuŋ alitelu dammaa le be ɲiŋ yaayindoo la. Ŋa a fo n na audio foloo ta jaŋ ne, saayiŋ nte be ali la ɲiŋ audio doolu bee je la. Nte nataaloolu miŋ ye a loŋ ko biriŋ n na Facebook. Biriŋ 2019 nataaloolu, 18 wolu. Ali be yaayindi la, fo niŋ 2021. Muŋ ne keta? Taalibu Bensouda daali, baayi ali ko nte saayiŋ n be daamiŋ. Saayiŋ n be parti fula le to, nte le ye a fo, a diyaata nte le ye. NPP, a diyaata nte le ye. UDP, n baadiŋolu le bi jee, i maŋ a loŋ ko, fo ali ye a miira ko nte baadiŋolu le te UDP bee mu nte baadiŋolu le ti. N si wo fo ali ye, ali ye a moyi. Anduŋ UDP friends olu le be nte bulu. N si wo fo ali ye, i ye wo moyi. Bari i ka a loŋ ne ko niŋ i la moolu ronta, niŋ i la moolu ye kuwo doolu ke, n na kankaŋ faa la, n ka wayili i bulu. Bari wo maŋ a tinna i maŋ n like de. N baadiŋolu le be i kono. Bari saayiŋ niŋ ali ye nte leebulu UDP leebuloolu to. UDP supporter Awa Saaɲaŋ, Finland. Ate ɲoŋ malubaloo te niŋ Ɲooto Alliance kono, niŋ ŋa ali baa butukuŋolu fara. Hey, ali hee katu Gambia, n batu ŋa ɲinnu baa neŋ domandiŋ. N bi naa Barrow faŋo guwaana le jaŋ ne. Ali tara n faŋ bulu ye a bula, ali mu fata moolu la. Fabakary, diyaamu niŋ moolu ye, niŋ i ye kuu loŋ a kuwo to. Diyaamu i ye. I ye n too bula. Niŋ i ye a je n ko i te neŋ na. N baa maŋ a loŋ. Ate le ye kumoolu fo n ye ko ŋa i bula. I niŋ Ramboolu bee, aniŋ Yankubawo. Ali la tiimoo bee le faŋ mu. Haa. Ka a tara ko kunuŋ na fo, a buka bii fo de. Nte ka n lamoyi n na meeroo la le. Nte la meeroo buka nte la audio le moyi. Aniŋ miŋ ye a fo a ye. Aniŋ miŋ ye a fo a ye. I maŋ audio dii a la de. I ye a fo a ye teŋ. Jamaa le kaŋ ko. Hey, fo NPP gaayolu le kaŋ ko. N be paree la ali kaŋ, n be audio bondoo la. N buloo sii la, bii le n be ali guwaana la. Ite miŋ Gambia nomba ti, n buloo be sii la ali la, n batu. Kumandiroo ke wo line doo to, a ke doroŋ, i be a landi la le. Bii, nte le mu ali fulaŋo ti. Nonsense. Baka bondiŋolu. Muŋ ne mu ɲiŋ ti? Samaa ye teyi. Soronto a ka ate Fabakary. Ali la tiimoo, ali diyaamu nuŋ ne. Atelu le niŋ i be kuu kiliŋ. Ali a fo i ye ko, ali kiyaa le be bondi ali la kuwo kono. Nte maŋ ke diŋ fuuriŋ ti. Nte maŋ ke 419 diŋ ti. Nte mu diŋ seneŋo le ti. Nte buka tribalist ke. Tribalistolu maŋ ke moo seneŋo, because tribalist Ala le ye a bayi, Bayibuloo ye a bayi, Kuraanoo faŋo le ye a bayi, Ala faŋo. A ye miŋ bayi, moo moo ka i bambu wo la, ite mu maasi, ka audio bondi ka moolu ne. Nte maŋ time soto a la. UDP, n ka a loŋ, Talib Bensouda niŋ a be muruŋ na KMC le, niŋ a maŋ muruŋ, Pa Modou le be taa la. Niŋ Talib maŋ bo, niŋ Talib maŋ win, Pa Modou le be win na. Nte le ye a fo, ali ka Bakary Badji miŋ na kuwo samba nte kaŋ, hey, look, ali kana n batandi. NPP, atelu maŋ politikoo noo. Atelu be Barrow faŋo destroy kaŋ ne. Atelu 419 diŋolu niŋ be ɲiŋ maaɲaa la. Doo mu tapandaari, doo mu kacaakaatoolu, doo mu motherfuckerlu. Ali fata moolu la. Atelu maŋ politikoo noo at all. Ali ye ali faŋo le destroy. Because moo maŋ stupid jaŋ, moo be Awa Saaɲaŋ loŋ ne. Nte buka n faŋo masko. Aduŋ nte NPP, ali te nte ke la noo NPP ti. Nte maŋ ke Fabakary le ye a je m be la kayitoo taa, a taata a dii Barrow la. A taata a niŋ a la tiimoo moolu, ali fata nte la. Fabakary, niŋ i ye a je n ko n te a neŋ na koteŋ, niŋ i ye a je ŋa a neŋ, n maŋ ɲaama, n maŋ buŋ n faŋo la. Fabakary ye a loŋ ne n kaŋ faata le. Kaatu ŋa a faasaa leebuloolu la, n loota a ye leebuloolu la, ŋa keloo ke a ye leebuloolu la. Because of Babil Mansa la kuwo. Ŋa kodoolu laa ɲoo kaŋ jaŋ ne ŋa i dii a la Babil Mansa la kuwo la. N be a nomo kaŋ Babil Mansa la kuwo la, n be a faasaa kaŋ Babil Mansa la kuwo la. Suuta tili, moo wo moo ye Fabakary maa, ye nte le maa le. Niŋ wo naata naŋ a be kaŋ la moo la, a be dankaroo ke, a be kaloo ke la, ko ate niŋ Yaya Jammeh la, a nenta Yaya jamfaa. Wo ye naa loo, A ye Yaya patiyoo taa koteŋ, a taata wo la kayitoo taa ka a dii Barrow la. Fabakary ye moo bee la tooɲaa, Gambia bee tooɲee. A tanta niŋ patiyoo ti. Kaatu niŋ ke noo kuu jamaa le ke niŋ bankoo moolu ye. A ke Fabakary faŋo ye. A ke a la tiimoo moolu ye. Nte wo le nte niŋ Fabakary n kaŋ faata a bulu. Wo le naa kuma kuma moyi nte daa kono, nte maŋ regret de. Niŋ i ye a je ŋa wo fo a ye tooɲee de. Bari niŋ n baa maŋ ko n ye ko ŋa a bula jee. Nte baa maŋ ganda audio le ma, nte baa maŋ tara niŋ forum to. Baa maŋ time soto audio kuwolu la. Moolu le ye a fo a ye ko n niŋ Fabakary be ɲoo la. A naata a fo ŋa a bula jee. Ŋa a fo audio to, n ko n te Fabakary neŋ na. You understand? Bari niŋ a maŋ fata moo la, n be Barrow le neŋ na de. N be Barrow guwana la, n ko ali be wo le nooma. Ali maŋ tara Fabakary nooma, ali be Barrow le nooma. Ali be bulariŋ Barrow le nooma. Niŋ ali nte ma, n be Barrow guwana la saf saf. Ali stop, ali ye kulombaliyaa bula, ali ye jaahiliyaa bula. Aniŋ solimaayaa, ali ye ntoo bondi ali la jankadiyaa kono. Nte maŋ ka 419 ti, nte buka masku. Niŋ nte be kumoo kumoo fo la, n ka naa la clear ŋa a fo. N buka masku, nte maŋ ke wo diŋo ti. UDP nene mee masku nte tooyaa la. UDP buka niŋ ke. Niŋ maŋ ke le politiki ɲaa ti. Niŋ i be miŋ fo la i nakiika a fo le. Niŋ i niŋ moolu ye ɲoo la, i niŋ moolu ye ɲoo waa. I ka ɲoo miŋ fo Yaya Jammeh, niŋ ŋa a moyi, niŋ ŋa a loŋ ko UDP supportersolu loŋ, n ka finti i kamma le ŋa i daŋ. Bari ali fata i la. Ali be niŋ politiki nooruŋo miŋ na, i ye niŋ bankoo control, n ko ali maŋ haaɲi i la. Niŋ ali maŋ haaɲi i la, ali nte too bondi ali la kuwo kono. UDP ye niŋ bankoo control, niŋ Talib maŋ muruŋ KMC, Pa Modou Mbo le be muruŋ na KMC. Ali ka moolu neŋ Bakary Badji miŋ na ko Bakary Badji faŋo te muruŋ na jee. Ali n dahandi. Nte maŋ ke tribalist ti. You understand? Joolaa diŋolu ye Yaya Jammeh ke le jaŋ ne. Kendeke. A baadiŋolu kono wo, moo doolu kono wo, Yaya Jammeh maŋ tribalist, Yaya Jammeh le ye a loŋ ko Joolaalu ye a kele le. Joolaalu niŋ i ye a kele, moolu dammaalu ye ɲoo loŋ ne. Ali kana n batandi. Nte maŋ ke tribalist. UDP niŋ i boyita jaŋ, kuu wo kuu ke jaŋ, n ka finti le ŋa i dali kendeke. A buka diyaa i la moolu ye, bari i ka a loŋ ne ko, awa, n na moolu doolu ye niŋ ne fo, ate fanaŋ maŋ agree wo la. Bari i buka i masku nte la. I buka i masku nte la de. Niŋ ali ye n label ko n be UDP supporter le kono, n be tara le i kono le, n baadiŋolu le bi jee, i maŋ banku diŋ kendoolu le ti. I la moo doolu le miŋ ka i batandi niŋ tribalist le, wo le ka n kaŋ fo i kono. Moo wuluu ɲaa maŋ ɲiiɲee ti niŋ bankoo kaŋ, nte meeta wo fo la le. I ka Joolaalu miŋ maa, i maŋ kuu noo wolu la, nte ye wo fo le, minnu ka tribalist naa fee naŋ. Ŋa a bee fo jaŋ ne. You understand? Ŋa Talib Bensouda attack jaŋ ne. Ŋa a baamaa attack, Ami Bensouda, ŋa tooɲaa. Aniŋ niŋ i ye a cross Ami Bensouda, Ami niŋ wuluuta. Santaba. Safi wolu, nte ka taa wo to le. Ana wolu, Ana Dramé wolu. Ya Fatou Dramé wolu, Tafa Dramé wolu, Dramé Kunda family ɲuuta. Wolu mu foromomoolu niŋ buuɲaamoolu le ti. Aniŋ minnu wuluuta niŋ i denta niŋ bakawo kono. Ala taa kuu la, niŋ i ye a je n naata Tubaabuduu, a sunta Tafa Dramé la restaurant to, n be dookuu la wolu to. Kunta's Bar and Restaurant. Horomoo aniŋ buuɲaa. I ye n muta, i ye n kanu baadiŋyaa la. Dramé Kunda family. Bakawo ɲuuta, moo kende baalu. Moo kende baalu le kaatu i ye nte kanu le. I ye wo le tandi n na. N maŋ i joo noo, Ala le be i joo la. Dramé Kunda. Niŋ Ami Bensouda niŋ wolu le denta. Ali fata n na. N loota jaŋ ne ŋa tooɲaa fo a ye, Janneh commission loota kuwolu keta. Kabiriŋ i ye a fo n ye a bota minnu bala Bakawo. A naata taa daameŋ ŋa jee loŋ ne. Ali kana n batandi diyaamoo la. Niŋ ali be ali la tanaŋ fambuluyaa la, NPP gaalu miŋ be niŋ maaɲaa la, ali dammaalu bee ye a loŋ ne ko ali be boyi kaŋ kaŋ ne. N be Barrow guwana la le de, ali kana ŋolu batandi, ali la niŋ politiki nastiriŋo la. Ŋa n too moyi ali daa kono, ŋa guwana ka ali butu kuŋolu kono. A si kuma waw, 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 waw. Ali ɲaamaata de. Ali la kuulombaliyaa niŋ ali la solimaayaa, ali maŋ kuu doo miira, Awa Sanyang, ŋa muŋ ne ke? Nte, miŋ na n be loo la, n be Joolaa le neŋ na, n be n faŋ ke la Mandinka ti, n be n faŋ ke la Joolaa ti, n be n faŋ ke la Suruwaa ti. Fo ali ye nte muta doomi 419 ti, ko ali be ɲaamiŋ. Motherfucker-diŋolu, ali moolu dahandi. Ali maŋ politikoo noo, ali maŋ ke feŋ ti, UDP ye niŋ bankoo control. Ali kidaman sow booriŋ, kunuŋ kunuŋ ko, i bota le niŋ nomination miŋ. I ye bankoo bee ke yeloo ti, i be wuura dulaa bee to, ali maŋ haaɲi wolu la, ali ko Awa Sanyang. Pour nte ye finti ŋa UDP attack. Fo ali ye nte ka moo attack wo le ɲaama. N be UDP, n be attack la miŋ na. Talib ye miŋ fo ŋa against wo la. A moo bee ye a loŋ ŋa tooɲaa le fo a ye. UDP nkoolu miŋ doolu ye daa ke jee, n kaŋ fanta i bulu. UDP nte buka i faasaa, i ye a loŋ ne ko Awa ka miŋ fo n ma. Ate le naa loo ko teŋ, ali ka n label UDP la, ali be UDP nkoolu, ali be i too kuyaa la, i si a je nte ye finti n ko n niŋ UDP le be ɲoo la. Ali ye nte muta ali doomi 419, ali baasadiŋolu, niŋ ŋa n too moyi ali daa kono. Talib Bensouda, ali maŋ haaɲi KMC la. Ali maŋ haaɲi KMC bankoo la. Bakary Badji, a te sii la KMC. Talib le be sii la. Niŋ Talib maŋ sii, fenke Dakar, Pa Modou Mbow. Talib be n fuu la kaatu, niŋ a maŋ n fuu siiraŋo la, a dii Pa Modou la. Bakary Badji miŋ ali ka n maa niŋ NPP kuwo miŋ na, ate fanaŋ te sii la KMC. Fo ali ye a miira nte mu moo fuuriŋo le ti? Ali ye a miira Joolaalu faŋ mu moo fuuriŋolu le ti baŋ? Fo muŋ ne mu, Bakary Badji a maŋ tara Noto Alliance, a be NPP la, ntelu maŋ tara NPP. Ntelu be Noto Alliance la. This is my correction. Full stop. Ali ɲaa be NPP, UDP nkoolu le bankoo control ali bulu. I bankoo jiijandi. Ali maŋ hani la, ali ka naa, ali ka nte niŋ wolu mix up, niŋ ali ye audio bondi, ali ko UDP doroŋ. Baawo moolu be se wolu attack ka a fo UDP nkoolu le be Joolaalu neŋ kaŋ. Ali stop jankadiŋyaa la ɲiŋ bankoo kaŋ, solimaayaa. Wo Fanta Jawara, ali taa ali ye a juuɲaa sindi Mile 2. Jankadindiŋolu. N maŋ lafi nendiroo la, biriŋ sumandaa n maŋ ɲiŋ audio moyi, saayiŋ ŋa ɲiŋ bee moyi. Ɲiŋ audio ye juru maŋ na ɲaŋ fiu fiu. NPP. Doomiŋ sanafo bitoolu. Ali la ɲiŋ doomiŋ sanafo bitoolu, ali diyaamu i ye de. Nte le mu ali fulaŋo ti. Fo ali ye a miira nte la ɲiŋ nataaloolu bee be Facebook to. Sila ali ka nataali jamaa le bondi. Nataali ali ka duŋ Facebook, ali be i yaayindi Awa Saɲaŋ, niŋ ŋa ali baa butu kuŋo le fara. Ali astafura, n maŋ lafi nendiroo faŋo la. I ye a je n maŋ tara nendiri muu la faŋo to. N na first audio, niŋ ali ye a lamoyi fo, ali be a loŋ na ko n maŋ tara nendiri muu. N maŋ tara nendiri muu to. Finland, ŋa muŋ ne ke? UDP supporters in Finland. A diyaata ntelu ye. Haa, n be UDP le. UDP, n be wolu to full time. Ali jankadindiŋolu, ali maŋ kuu plan ɲiŋ bankoo kaŋ. Barrow he naŋ, kodoo be domo la, kuwolu be ke la, ali maŋ Barrow maakoyi noo. Ali te tooɲaa fo la Adama Barrow ye. Ali baa butu kuŋolu, ali ye naa loo jaŋ ka moolu batandi audio jankadiŋ dada, ali Awa Saɲaŋ. Haa, kana i kaŋo ke Mandinŋo niŋ i ye baa sele, ite la Mandinkayaa be nte ɲaato. Haa? UDP be ɲiŋ bankoo control la, ali be siiriŋ. Wolu be i la haajoo le, be i la doŋo le, be i la support le, i la moolu bee fintita. Atelu 419 diŋolu, ali maŋ kuu plan fo ka naa naŋ Awa Saɲaŋ UDP. Niŋ ŋa ali fara. Aniŋ jendiŋo te ali sii la. Nonsense. Niŋ ŋa n too moyi moo wo moo daa kono, ali la NPP kono, ka n na nataaloolu yaayindi, niŋ ŋa ali baa butu kuŋo le fateŋ. I ye a miira ali ye n loŋ baŋ, ali la baa seleyaa, niŋ ali maŋ bondi jee. UDP, KMC, n ko ali ka ali be n kele kaŋ wo le. Aniŋ ka n mix up niŋ UDP nkoolu. Niŋ Pa Modou Mbow maŋ sii KMC, Talib le tu la jee. Ali be ɲina noo la jee. Ali maŋ haaɲi UDP la, ali ka naa Awa Saɲaŋ yaa. Ali ka n niŋ UDP nkoolu mix up, pour n si a je nte ye finti ŋa audio, niŋ nte mu ɲaamaatoo ti. Ŋa audio bondi n ka wolu neŋ. Fo ali ye a miira nte mu alitelu baa sele diŋolu le ti. Niŋ ŋa n too moyi moo wo moo daa kono. N ko ali n na line bula baŋ. N be diyaamoo le. Niŋ ŋa n too moyi moo wo moo daa kono, niŋ ŋa miŋ baa sele. NPP, ali te diyaamu la, ali niŋ baa seme diŋo, Fabakary diyaamu nunu ye, i too be kuyaariŋ ɲiŋ kuwo kono le. Fabakary, ke niŋ i la moolu le bila be ɲiŋ kuwo kono. N maŋ lafi guwaana ye naa naŋ. Diyaamu ŋa a fo le ko n ko n te i maa la. Ke neŋ. Ali la moolu ye diyaamu, alitelu miŋ bota APRC, ali taata Barrow yaa, ali tooɲaa fo nunu ye. I ye n too bondi i la kuwo kono, janniŋ n be i baa butu kuŋo le fara la. Astafura. N maŋ lafi nendiroo faŋo la. N maŋ tara a muutu la faŋo to. Ɲiŋ audio jurumoolu be ka n hasi ka n tanca, ŋa muŋ ne ke? Ite la Mandinkayaa be ɲaadii, ite mu kendiŋo miŋ ka n too fo teŋ. Haa, Awa Saɲaŋ, a ka alifaalu faŋo nene, Fabakary wala ali nene. Niŋ i ye a je ŋa Fabakary nene, a ye muŋ ne ke? Fabakary, diyaamu i la mu moolu ye. Ali diyaamu i ye, atelu miŋ bota, ali diyaamu i ye, Rambo Jaata. Ali diyaamu ali la niŋ NPP gaalu ye régler, i ye n too bondi i la kuwolu kono. N maŋ lafi ŋa ali bee guwaana jaŋ. Niŋ n ka n faata n be feŋ fo la. N be ali bee le neŋ na de. Ali tenkuŋ. N too n ka naa moyi NPP n ka la. Niŋ ali maŋ Barrow maa, Barrow faŋo le baa nene. N ko ali maŋ loŋ, n ko ali ye n loŋ ne. N ko ali ɲaamaata le, ali ke buwa ali faŋolu la. Niŋ ŋa n too moyi NPP gaalu wo NPP gaa, niŋ n baa butu kuŋo feteŋ. Daa meŋ be cahaanoo la. Ay, nte ye muŋ ne ke? Ali ka audio bondi, ali be Joolaalu neŋ na, ali ka nte bula wo kono. Nte la kaŋ mu ɲiŋ ti. Haa? Ali ka audio bondi, ali ka Joolaalu neŋ. Ali ka naa loo koteŋ, ali ka a fo UDP nkoolu le be wo ke. Ko wolu ko ntelu le masku, UDP nkoolu le nte masku nte tooyaa. Niŋ ŋa ali baa butu kuŋo le feteŋ. UDP niŋ bankoo ye a control ali buloo kono. Ali moo 419 diŋolu, ali be siiriŋ, ali be moolu batandi la niŋ jankadiŋyaa la, atelu maŋ politikoo noo. Ate ɲanta campaign miŋ ke la, ali maŋ a ke Bakary Badji. Ali maŋ campaign ke noo Bakary Badji, ali ka naa Awa Saɲaŋ na nooma, niŋ ŋa ali baa bee le fara. Ali hee katu, Gambia bee hee katu. N maŋ lafi nendiroo la faŋo la. I ye a je n maŋ tara muutu la, nte be n na kuu doolu le kono. Ate le motherfucker diŋolu, ali maŋ kuu miŋ plan noo ali faŋo, ali, boy, ali n too bula wayi. UDP be niŋ bankoo bee be wuru la dulaa bee to, ali ɲaa, ali kuŋo le tourner ta saayiŋ. Hawa Saaɲa, ŋa muŋ ne ke? Haa? Ka n too fo audio to, baa fo n ɲe ko moo baloo le mu, a Kulubali ate le niŋ ali baa bee, niŋ ali baa trainoo bula, ali baa butu kuŋolu kono. Baroo miŋ ye a loŋ ali baa nooma, ali lafita ŋa Barrow faŋo le baa wuri fo fanoo ye ke. Fo ali ye a loŋ nte be caahaanoo la. Niŋ ali be ali la NPP jaahiliyaa kuwolu la. Ali maŋ taa jana UDP ye niŋ, a diyaata nte le, n be UDP. UDP, n be wo le to full time, m maŋ a loŋ ka a fo ɲaadii. Baa ye ali kaŋ neŋ, taa ali Bensouda. Niŋ Pa Modou, siiraŋo dii n ɲe Pa Modou la a ye sii. Niŋ i maŋ siiraŋo dii noo Pa Modou la, niŋ ite fanaŋ winta problem ti jee. Pa Modou niŋ a winta problem ti jee, saayiŋ n be UDP. Saayiŋ, ali ŋa taa. NPP, n ka ali kuulubaliyaa le. Ali la ɲiŋ jaahili diŋolu miŋ be ɲiŋ ne, i be n feeɲoo la. Ali ɲaa be la, ali maŋ i tukutuku. Ali be, atelu NPP gaalu doroŋ ne ɲiŋ audio yaayindi nte yaa jaŋ. Aniŋ ɲiŋ somandaa faŋ ɲiŋ audio, NPP le be yaayindi kaŋ. Ali si ali faŋ ke noo UDP ti. Nte le mu UDP supporters, a diyaata nte le. A diyaata nte le. Fo a ba, niŋ ŋa ali muta, niŋ ŋa Barrow guwana. Billahi, aniŋ State House be ke la guwana ti le. Guu, guu, guu. State House faŋo, a be siiriŋ. A be a maa la guu, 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 guwan. Niŋ ŋa ali muta, n be bine, n be ali nokosi la le, ŋa ali sisiŋ. N be ali sisiŋ na le, ŋa ali nokosi, ŋa ali, billahi wala n be kuu ke la. NPP, ali ɲaa maata le. Ali ke, ali la ɲiŋ moolu ke buyi faŋolu la fo. Doomi 419 ni motherfucker diŋo, niŋ ali baa butu kuŋolu feteŋ. Niŋ ŋa n too moyi moo wo moo daa kono, ali be buu la le. Hawa Saaɲa, n ka nendiroo ke, ali maŋ, niŋ duŋ nte kaŋ n ɲaa le maata. Haa? Ali be ali la ɲiŋ politiki nooriŋo la, ali kana nataaloo jaani, UDP ye ali wulendiŋolu fara ɲiŋ bankoo kaŋ, ali maŋ haaɲi i la. Ali maŋ haaɲi UDP la, ali ye ali la kuwo tiniŋ nte la, ali lafita nte niŋ UDP nkoolu ye duŋ ɲoo la. N be UDP le full time, nte a diyaata nte le. Haa, n be Noto Alliance, n be UDP, a diyaata nte le. Si ali kuu noo jee baŋ? UDP nkoolu bota fitinoo le jaŋ, a maŋ mee, n be te feeɲoo le jaŋ. Je, sama ite sorontoo ka taa tenkuŋ na, NPP gaalu ye finti naŋ, bituŋ ntelu la kuwo, ali niŋ ntelu la kuwo wulita. Ŋa trainoo bula ali baa butu kuŋolu kono. Trainoo de. Nte le ali noo baaniŋ doroŋ, nte le kulubaliyaata ti, n si Barrow baaniŋ fo fanoo ye ke. Billahi wallahi tallahi. Feŋ wo feŋ be NPP, n si ali bee baaniŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. N ka ali maŋ loŋ, nte le ɲaa maata ali ti. Ka bo Fabakary faŋo la ka taa. Feŋ wo feŋ be ɲiŋ bankoo kaŋ, n si ali bee baa wuri ɲiŋ bankoo kaŋ. Feŋ wo feŋ be NPP. Ali ɲaa maata. Niŋ n ye n na layinoo cross, ŋa n too moyi moo NPP diŋ daa kono. Niŋ ŋa trainoo bula moo miŋ baa butu kuŋo kono. A si kuŋo waw. Bomoo. World Trade Center niŋ Pentagon, n be wolu la nakendi la ɲoo bala. B-50 wo fonte, makasaka niŋ nakasaka wo ntelu. N be kuu ke la ali la. Billahi wallahi tallahi, history le be a fo la Gambia kono. Nene niŋ moo te a ke la. Nte le mu ali, niŋ ŋa ali, hop, niŋ ŋa ali feteŋ. Ousainou Darboe niŋ a la moolu be bankoo control, ali maŋ haaɲi i la. So nte le mu ali la problemoo ti. Ali naa ko Gambia, moolu be wuli ko saatee moolu ye wuli. Moolu fele be boyi la n kaŋ ko. Ŋa muŋ ne ke? Ousainou Darboe niŋ a la moolu ye Gambia jiijandi. Atelu maŋ haaɲi wolu la. Atelu be baluuriŋ mansakundaa, NPP. NPP miŋ be mansakundaa to. Ali maŋ ali ɲaa tiliŋ UDP la, ali ko Hawa Sanyang ne mu ali la problemoo ti. Pour nte UDP nkoolu neŋ, nte si i neŋ. UDP. N ka ali loo le ko teŋ, ali be n maa la, alitelu NPP. Ali ko n mu UDP support, ali be n neŋ na. Ali be n na nataaloolu yaayindi, ali be kuma baalu fo la, ali be n accuse la. N mu UDP le ti. N mu UDP le ti de, atelu. UDP, ali finta, ali ye NPP gaa, ali ye wulendiŋolu fara ɲiŋ bankoo kaŋ. Ali maŋ haaɲi i la. N na ɲiŋ ko i maŋ haaɲi UDP la. Ali maŋ taa ali ye ɲoo faa. UDP ye ne bankoo bee control. I la nomination ye Gambia bee ke yeloo ti, wuuroo be kuma la daa wo daa. Ali ɲaa ye wo je. Ali kuŋolu turuneta ali la buŋolu kono, ali ko saayiŋ ŋa complot siti Hawa Sanyang kamma, niŋ ŋa miŋ baa butu kuŋo feteŋ. Feŋ wo feŋ daa be ɲiŋ kuwo kono, niŋ ŋa ali bee baa butu kuŋolu teyi. N maŋ lafi nendiro la. Niŋ ŋa n too moyi NPP daa kono, niŋ ŋa ali sana motherfucker diŋolu fara. Nte ye muŋ ne ke? Nte be ka, niŋ ŋa guwana ka ali feŋ kesoolu kono. Talib Bensouda, tula niŋ Pa Modou Mbow maŋ sii jee. Billahi Talib be tu la jee. Bakary Badji te tu la jee. A te sii la jee. Niŋ ali ye a miira Joolaalu mu diŋ fuuriŋolu ti, ali te jankadiŋ diŋolu miŋ ye a loŋ ko ka audio bondi NPP kono ka Joolaalu bee neŋ. Ka Joolaalu bee neŋ. Ali ye naa sii koteŋ, ali ko Awa Saɲaŋ ka nte too taa, ka nte too manipulate wo kono. Ka bula n na kaŋ ne. Ka bula n na ka kumoolu fo. Puru muŋ na? Niŋ ŋa miŋ baa butu kuŋo fara. Ok. N si ali baa butu ko ɲoolu ɲoŋ kuŋo, n si ali. N baadiŋolu, n be ali daani la, n be ali hakkoo daani la. Kendeke, dasoŋ bawo Awa Saɲaŋ too le fota audio ɲiŋ kono, ko ate le ye fintindiroo ke audio ɲiŋ na, anduŋ a maŋ ke ate ti. All right, niŋ a be a faŋo clear la, n ɲanta ŋa floor dii noo la, a ye a faŋ clear. But audio ɲiŋ jamfata ɲiŋ ti le, it's almost like 38 minutes. But we cannot proceed because nendiroolu wo le ye a tinna. N be ali bee hakkoo daani la wo la. Bari n be kuu kiliŋ ne fo la, i ye a je hadamadiŋolu niŋ i ko moolu kana kamfaa, moolu ka kamfaa kuwo ke, i ɲanta i faŋo la kamfaa kuwo ke la le. Bawo bankoo diŋo bee la ɲantoo le ka decisionoo taa bankoo la kuwo to. Yoo, niŋ a ye a tara ɲiŋ moolu i lafita muŋ na wo le ɲiŋ ti ko ka conflict create Gambia diŋolu dammaalu teema puru itelu ye succeed noo i la political agenda ɲiŋ na. A be taa ke la koleyaa kuu le ti. So wo kamma la, moolu ɲaa ye a je le saayiŋ, walla moolu hakkiloo be i bala le, ka jiyeroo ke NPP moolu be muŋ ke kaŋ, ka Gambia diŋolu dammaalu kuŋolu fadi ɲoo la, puru itelu si succeed noo, i ye i la politikoo ke ɲiŋ bankoo kaŋ ɲaamiŋ. Yoo, so moo bee ye ɲiŋ kalamuta, moo bee ye a loŋ, i lafita muŋ na, i ye ɲiŋ ne ke jaŋ in 2021, ka moolu kuŋolu fadindi ɲoo la, moolu maŋ a loŋ muŋ ne be keriŋ. Yoo, i ye ɲiŋ tribal politics, i ye wo le dundi n dammaalu teema. Sonko wulita, moolu ye baŋ ɲoo to, daliili te a kaŋ. Yoo, wo kamma la n be daaniroo ke la muŋ na moolu ka i hakkiloolu use politikoo kono. Niŋ kumoo fota, janniŋ i be react la, i ye jiibeeroo ke kuulu la munnu ye a loŋ ko wolu le kuwo ɲiŋ ti. Bari ɲiŋ Awa Saɲaŋ na kuwo kono, moo jamaa le boyita jee, moo jamaa le faŋo ye a miira ko Awa Saɲaŋ ne, parce que musundiŋo ɲiŋ kaŋo niŋ Awa lafita muluŋ na muluŋ ke. Wo kamma la n be a fanaŋ hakkoo daani la. Yoo, moolu munnu ye a loŋ ko probably i be UDP, wolu fanaŋ ye wo muta. Parce que i ko, a to duŋ faŋ, seyitaanoo maŋ tooɲaa fo, a ka hakkiloo le tiɲaa. Yoo, wo kamma la niŋ seyitaane kuwo ke doroŋ, moolu munnu ye a loŋ ko wolu maŋ ɲaŋ na duŋ na jee, wolu le ka duŋ jee. Moolu munnu ye a loŋ ko wolu le maŋ ɲaŋ na miira doolu ke la, wolu ka taa wo ke. Wo le niŋ i ko seyitaanoo la kunkoo, moo hadamadiŋ wo hadamadiŋ ye i la balindiŋ soto jee le. Ɲiŋ ne ye a tinna seyitaane mooyaa maŋ beteyaa, ɲiŋ ne ye a tinna seyitaanoo maŋ beteyaa society to, ɲiŋ ne ye a tinna seyitaane kuwo moo maŋ ɲaŋ na ka duŋ jee. Parce que ɲiŋ kuu siifaalu wolu le ka a tinna horomoo, a be i niŋ munnu teema, a ka wolu horomoo tiɲaa, aniŋ fanaŋ kuu kendoo be i niŋ munnu teema, a ka problemoo create wolu to. Bari i lafita muŋ ne, i maŋ wo soto, i lafita Awa Saɲaŋ si finti a ye nendiroo ke UDP moolu la. I be a je la doolu be UDP kono, wolu fanaŋ si jooroo ke. Niŋ a meeta problemoo le be naa create la. Bari Awa hakkiloo ye wo je, UDP moolu hakkiloo ye wo je, moo doolu munnu ye a loŋ ko i maŋ tara parti faŋo kono, wolu fanaŋ hakkiloo ye a je. I naata a loŋ ko ɲiŋ ka muŋ ke teŋ, i ka tribe kuwo le create, anduŋ niŋ wo create, itelu si a loŋ ne a commence daamiŋ to, bari a be daŋ na daamiŋ to, moo maŋ wo loŋ. So wo kamma la niŋ kuwolu keta, surtout tribal issues, ŋa n hakkiloo tu jee baake, niŋ moo baa fanaŋ be a fo la, i si a hakkiloo tu i be fooroo ke la ɲaamiŋ. Yoo, Rambo Jaata, moo la kuu maŋ nte balafaa kuwolu miŋ be kono, niŋ a maŋ ke Rambo le ti. Baawo ate la alifaayaa be daamiŋ to ɲiŋ Gambie bankoo kaŋ. Niŋ n ko alifaayaa, parce que i ye portfolio le cika i ye a dii a la muŋ ye a loŋ ko bankoo bee la feŋo le, i ye a samba, a to duŋ faŋ, Gambia la embassy muŋ ye a loŋ ko wo le be South Africa. So a be jamaa le represent kaŋ jee, wo le mu Gambia diŋolu ti. Niŋ ate ka finti a ka kumoolu fo muŋ ye a loŋ ko a maŋ a laa feŋ kaŋ, a maŋ knowledge soto jee, kumoo muŋ ye a loŋ ko WhatsApp diyaamoo le, i be moolu accuse la muŋ ye a loŋ ko ite maŋ i loŋ. Wo mu kuu le ti muŋ ye a loŋ ko a balafaa warata baake le. Anduŋ moo bee ɲanta i hakkiloo tu la wo to, ɲanta a loŋ na, ntelu fanaŋ na ɲantoo mu muŋ ne ti ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, ɲanta ka muŋ ne ke, anduŋ looɲaa fanaŋ mu muŋ ne ti as banku diŋolu. Yoo, Rambo nak a ɲanta hakkiloo tu la, nendiroo muŋ ye a loŋ a ka wo ke UDP la, aniŋ UDP la alifaalu. Hani kuu te jee, ate fanaŋ mu keebaa le ti saayiŋ, diŋolu le be a bulu, musoolu le be a bulu, baadiŋolu le be a la. Niŋ a ye UDP moolu neŋ, i be a neŋ na le. Hani a maŋ ate dimi, a be wolu dimi la le. I ye a loŋ niŋ i mu keebaa ti, i ka ɲiŋ ne miira. Niŋ i mu dimbaayaa tii ti, i ka ɲiŋ ne miira. Kuu doolu be jee, niŋ wolu maŋ kuu ke ite la, a ka taa kuu ke muŋ na, wo le i la dimbaayaa la, a ka taa wo le affect. Wo le ne i ko i ka kuu tu kuu ye le, i ka kuu tu soo kono, i te a faa wuloo kono. Anduŋ moo age be age, niŋ i futata wo to, stage be stage, niŋ i futata wo to, kuu doolu be jee, i ye wolu noo nuŋ kunuŋ, i ka wolu tu jee le bii, i ka a tu jee kuu le kamma. Hani a maŋ ke ite faŋo la kuwo ti, bari i la dimbaayaa la kuwo, wo le ye a tinna. Rambo nak, n be advice la wo la, as a brother, a Gambian brother, i ye i hakkiloo tu wo kuma siifaalu to. Niŋ a ko cuu doroŋ, janniŋ i ka a fo caa doroŋ, ite ko a moota. Wo kuu siifaalu, i fanaŋ ɲanta tambi la wo la. M be kontondiroo ke la moolu minnu be ka n lamoyi kibaaroo ne, m be ali tentu la, m be ali jayi la lamoyi kuu ɲiimaa la, ali baadiŋ Mane Baba.